Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jing tui pai bab ti dua al-i'rab. Nah, al-i'rab, jing tui thâo pai msŭp nui yơh, pai msŭp nui thâo păng yơh, i'rab lughatan, ploh nui istilahan. Wa aqsamuhu, nah. Wa aqsamuhu, wa aqsamu i'rab năn ta tum, raf'un, ti sa, kuh năn raf'un, ti dua, nasbun, ti klâo, khafdun, ti pă, jazmun. Falil asma. Falil asma. Al-murad bil asma, al-asma mu'rabah. Nah, al-murad bil asma, al-murad bil asma, al-murad bil asma huna maksud lĕ al-asma, ti ni al-asma al-mu'rabah. Maknanya mabniyah, asma mabniyah tơmơ̆ gô. Ti pai msŭp mơ̆n Zaidun, Zaidan, Zaidin, asma mu'rabah mơ̆n. Wa falil asma min zalika raf'i wan nasbu wal khafdu. Makna isim ni ñu dun thâo ta klâo bih mơ̆n. Ar-raf'u, ti sa, yua kơ Zaidun. Jaa Zaidun. Wan nasbu, ti dua, ra'aitu Zaidan. Ti klâo khafdun, nazartu ila Zaidin. Okey. Falil asma min zalik aqsam arba'ah năn, ar-raf'u wan nasbu wal khafd. Jing isim ñu dun ta bih wang. Bih pă, bih mla đơ năn yơh. Bih mta ñu dun lô. Okey, wala jazma fiha, okey, wala jazma fiha, fiha năn, fi asma năn. Walil af'al min zalikar raf', min zalikar raf', af'al wă is dun lô tum bih pă, pă mkăn năn. Raf'un, nasbun, khafdun, jazmun năn dun lô kơ mnư, ar-raf'u wan nasbu wal jazma, la khafda fiha. Fi'il wă ñu dun lô klâo. Ti sa raf'u, ti dua an-nasbu, ti klâo jazmu, la khafda fiha. Fi'il wă ñu dun lô tum bih fi'il klâo. Ti sa raf'un. Mislu yazhabu ni, yazhabu. Yazhabu. Okey. Nasb. Mislu lan yazhaba. Jazam lam yazhab. Jing isim dun lô klâo, fi'il dun ta klâo mơ̆n. Ƀuh la jazm, la khafda fiha, fi'il ñu dun bih mla ô. Okey. Bab ma'rifah alamatul i'rab. Jing ti bab ma'rifah alamatul i'rab. Bab ma'rifah alamah al-i'rab. Ta khĭt kưn ma'rifah alamat i'rab, alamat i'rab ñu ta dua ni yơh. Nah, ti sa alamat asliyah, alamat al-i'rab al-asliyah. Ti dua alamat al-i'rab al-far'iyah. Kông gĭ iâu lĕ niyabah. Nah, niyabah. Iâu niyabah kơ hô ai. Okey. Jing yơh. Ti sa gak lĕ ti sa, senang păng lĕ sa awalan. Nah, awalan. Awalan, alamat ar-raf'. Awalan alamat ar-raf'. Kơ lăm tam ñu hô či čĕ, čơmnang jing bơ̆ ñu senang yol. Alamat ar-raf'. Okey, lir-raf'i arba'u alamat. Lir-raf'i arba'u alamat. Ad-dammah. Okey. Ar-raf' ni, lir-raf'i arba'u alamat. Okey. Arba'u alamat. Ti sa haki. Ad-dammah. Ad-dammah alamat asliyah. Ni, asliyah, alamat asliyah. Okey, ha. Ti dua, waw. Alamat kơ al-waw. Ti klâo, al-alif. Wan nun. Ni klâo ni, iâu lĕ niyabah. Niyabah, niyabah. Klâo ni iâu niyabah. Yua kơ jing ngăn, hơbĭn lĕ tơlơi, iâu asliyah ni. Asliyah sa, utihor asliyah. Misal asliyah jaa Zaidun. Ha, jaa Zaidun. I'rab asliyah, kâo čang khăn sebab kâo jaa Zaidun fa'ilun, kơ gak marfu'un, kơ gak wa alamah raf'ihi bid dhammah. Wa alamah raf'ihi ad-dhammah az-zahirah fi akhirih. Okey. Jing asliyah kâo khăn sebab kơ ôh. Ha sa kơ anăn kơ asliyah kâo jaa yua kông. Jaa akhuka ni, jaa akhuka. Ha, i'rab akhuka ni yua ni kơ. Okey, i'rab apa? Fa'ilun marfu'un wa alamah raf'ihi. Raf'ihi. Ni, ni dhammah, okey. Ni, ƀuh dhammah kơ. Wa alamah raf'ihi al-waw. Waw. Terus na khăn lĕ bơ. Khăn lĕ bơ ni, bơ ni. Niyabah. Niyabah anid dhammah. Ni. Niyabah anid dhammah. Okey. Li'annahu minal asma al-khamsah. Okey. Jing ni, bab ni, ni khen bab kơ ni lĕ alamat laih kơ iâu alamat asliyah, alamat laih kơ iâu alamat far'iyah, ataupun iâu lĕ niyabah ni. Okey. Zaidun ni, asliyah ya ni. Kơ kâo khăn sebab apa kơ? Jaa Zaidun fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi ad-dhammah az-zahirah fi akhirih. Sebab asal lĕ kơ kâo sun sebab ôh. Asal ôh tơhal lĕ ƀuh. Mai tu năn kơ păn kat kâo, păn paspor kâo, lĕ kâo sun yua kơ kâo kat kâo nă. Yua kơ kâo paspor kâo nă, lĕ kâo sun sebab kơ năn nư geh kâo ya. Păn tơm kơ. Ha sa kơ lĕ ƀuh nư geh prăng. Klĕ teh ñu păn paspor kâo, ñu păn kat kâo, lĕ kâo sun ya. Yua kơ kâo kat kâo ni. Đih pui plei kâo, utihor, lĕ khah hŏng geh kâo. Sun sebab ya. Jing i'rab wê năn hai. Năn kâo itah iâu lĕ al-aslu la yu'allal. Asal kơ kâo sun sebab ôh, wê Zaidun ni kâo sun sebab ôh. Tapi akhuka ni, ñu kĭn dhammah ôh ni ni. Ñu waw mơ̆n ni ni. Okey? Jing hơbĭn i'rab fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi yua kâo. Wa alamat raf'ihi al-waw ni ni, al-waw ni ni, waw ni, okey. Ni kĭn dhammah ôh nă. Ni khăn lĕ dhammah ni, waw. Bơ khăn sebab ya. Waw, tapi ñu niyabah, ñu jumnuih. Niyabah ni jumnuih. Ganti, niyabah anid dhammah. Tapi ñu jumnuih dhammah. Waw ni ñu jumnuih dhammah. Ya, okey ya, kơ yua ñu ni asma khamsah. Okey, năn iâu alamat niyabah ya ni. Jing ñu thâo kơ ni, tăng jing i'rab, ñu thâo kơ ni hŏ. Jing alamat săm khăn ñu, ar-raf'u ni pă alamat. Ti sa ñu ad-dhammah alamat asliyah ni, dhammah ni ni. Kâo čang sebab khăn sebab kơ ôh. Tŏ klâo gah waw, alif, nun ni. Iâu lĕ i'rab niyabah, iâu khăn sebab ñu. Păng tơm kơ? Hŏ, năn khăn sa. Okey. Fa ammad dhammah. Okey, fa ammad dhammah. Fa ammad dhammah, alif, nun. Alif, nun. Okey. Fa ammad dhammah, okey. Fa ammad dhammah fatakun alamatan lirraf'i fi arba'ah mawadi'. Ad-dhammah ni, ad-dhammah ni, ad-dhammah ni, fatakun alamah lirraf'i fi arba'ah mawadi'. Ha? Dhammah ni pă mawadi'. Ti sa, gak ni sui. Ti sa hơgĕ al-ism al-mufrad, al-ism al-mufrad. Ism mufrad ni, ma dalla ala wahid aw wahidah, sơnăng păng. Ƀai kơ hơgĕ, gĕ ñu brơi makna ha sa, ha sa gang kơmai, ha sa gang lơkai, ha sa iâu ism mufrad ya. Ha boh tap, ha boh masjid. Yua kơ gĕ, ni ni. Jaa rajulun ni ni. Ism mufrad ya ni, ha gang ni ni. Jing ism mufrad, fa ammad dhammah fatakun alamatan lirraf'i fi arba'a mawadi'. Lebih ti sa ism mufrad, okey. Ni. Ƀuh bơ dhammah ya. Lebih ti dua, maudhi' ti dua, jam'ut taksir. Jam'ut taksir. Jam'ut taksir ni, hơgĕ kông ñu brơi makna klâo pă gŭ nao, tapi ñu hŭ, jơ̆ lĕ sighah ñu, ñu pre prul. Nah, yua kơ rajulun, tơlơi rijalun. Ôkê, čang či pĕ bruh truh kơ nao, čang păng lĕ jamak taksir. Ôh, tơhŏ lĕ jaa rijalun ni. Jamak taksir yơh rijalun ni. Rajulun ni mufrad. Rijalun ni, yơh lĕ jamak taksir yơh ni. Ôkê. Jing ñu ni pĕ wang mơ̆, ôkê. Yơh lĕ i'rab kơ ni čang pih či khan ti klâo, maudhi ti klâo, jamak muannas salim. Jamak al-muannas as-salim. Yơh kơ ja'at muslimatun ni. Ti pă, fi'lun mudhari', fi'lun mudhari', fi'lun mudhari' allazi lam yattasil, allazi lam yattasil bi akhirihi syai', bi akhirihi syai'un. Yua kơ yadhhabu ni, yua bayan či tơpi tah lŏ čang či pĕ tăp ti dua kah. Yadhhabu. Ni, tŏng pă ni ni, ad-dhammah ni, ñu pă lĕ pi, pă lĕ pi ni, rajulun ni, rijalun ni, muslimatun ni, yadhhabu ni, i'rab. Hŏ čang khan niyabah ôh. Păng thêm ni. Ja ni, jaa rajulun fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi ad-dhammah az-zahirah fi akhirih. Rijalun fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi ad-dhammah az-zahirah fi akhirih. Hŏ čang niyabah ôh. Sebab ñu ni alamat asliyah ƀôh ni. Păng thêm ni. Ja'at muslimatun, muslimatun fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi ad-dhammah az-zahirah fi akhirih. Hŏ čang khan niyabah ôh. Jing alamat dhammah ni ñu mta pă alamat ni ni. Dhammah. Jing pă ñu ni. Ti sa isim mufrad, ti dua jamak taksir, ti klâo jamak muannas salim, ti pă fi'lun mudhari' allazi lam yattasil bi akhirihi syai'. Fi'il mudhari', ƀôh na kơ jung ñu ni hŏ găm kơ usah ni ni. Hŏ găm kơ usah ƀôh kơ yadhhabu hŏ găm kơ mlai. Hŏ găm waw ôh, hŏ găm alif isnain ôh, hŏ găm waw jamaah ôh, hŏ găm ya munasabah, ya al-mukhatabah ôh. Ôkê. Thêm kơ? Thêm mơ̆? Ni sơnăng mơ̆, ni kăn hŏ kơ đah mơ̆. Ôkê. Čăp đơm sơnăng ƀôh yơh. Ôkê, čăp đơm sơnăng ƀôh yơh. Wa ammal waw, ƀôh kơ dua. Tơlơi pă ni mơ̆ kơ ni ni. Sa, dua, klâo, pă. Pă dua ni kơ wa ammal waw. Fatakun alamatan lirraf'i. Yua thêm, ta'liq lirraf'i niyabatan, niyabatan anid dhammah. Thêm pi anăn nah. Wa lĕn ba ƀăng kơ, wa ammal waw fatakun alamatan lirraf'i fi mawdi'ain. Thêm ni nah, wa ammal waw fatakun alamatan lirraf'i niyabatan anid dhammah. Thêm ni, niyabah anid dhammah ni, thêm ni. Thêm pi anăn nah. Wa ammal waw fatakun alamatan lirraf'i niyabatan anid dhammah fi mawdi'ain. Dua lĕ pi, ti sa lĕ pi kơ jamak muzakkar salim. Jamak al-muzakkar as-salim. Jamak al-muzakkar salim. Waw. Ôh, lĕ jaa al-muslimun. Jing pi ni yơh, i'rab pi ni ni. Jaa al-muslimun. Tơlơi waw ni alamat asliyah far'iyah. Niyabah. Niyabah biă kơ. Niyabah yơh khan yơh ni. Muslimun fa'ilun, i'rab yơh, fa'ilun marfu'un wa alamah raf'ihi, ha? Waw, ha. Kơ niyabah, ôkê, niyabah. Mơ̆ng ni ni sơnăng niyabah anid dhammah. Li'annahu jamak muzakkar as-salim. Li'annahu jamak al-muzakkar as-salim. Ôkê. Niyabah yơh nah. Wa fil asma'il khamsah. Ti dua, lĕ pi ti dua. Al-asma' al-khamsah. Al-asma'ul khamsah, abuka, ni, ni. Ôkê, abuka, akhuka, hamuka, zu, fuka, zu malin, zu malin. Ôkê, zu malin ni kơ hŏ tơ ba tơ kơ. Jing tŏng pih ni, ôh, tơhŏ tơlơi jaa akhuka, jaa abuka, jaa abuka, jaa akhuka, jaa hamuka, jaa fuka, ôh, tơhŏ jaa zu malin. Tŏng pih ni i'rab lĕ ƀơ ni, tŏng pă ni ni. Tŏng lĕ mơ ni i'rab lĕ ƀơ. I'rab lĕ ƀơ ni. Fa'ilun Marfu'un wa alamah raf'ihi ad-damma, raf'ihi. Oke. Hah? Al-waw. Niyabah anid dhammah li'annahu minal asma. Oke, ñu mai mơ̆ng lĕ kha lĕ mơ̆ng asma khamsah. Oke. Jing thâo ƀăng yơh, habil thâo lĕ nilai asliyah, i'rab čang kha niyabah. Nilai far'iyah, i'rab kha niyabah. Niyabah anid dhammah. Oke. Wa ammal alif. Alamat ti klâo anai. Wa ammal alif fatakun alamatan fi tasniyatil asma khassah. Yua ta'liq bini, wa ammal alif fatakun alamatan lirraf'i niyabatan anid dhammah. Anai thêm bini. Niyabatan anid dhammah. Fi tasniyah al asma khassah. Tasniyah asma khassah lĕ musanna ha sa kŏt. Oke. Udhâo lĕ musanna hakik lĕ ƀing ñu pă ma dalla ala isnain au isnatain. Takrif sơnăng păng ñu. Ƀing kơ dua, semum ta dua anŭn, dua gang lơkai ataupun dua gang kơmai, dua iâu musanna yơh. Oke. Tasniyah asma khassah musanna yơh anŭn. Yua kơ tơlơi kơ jaa, jaa kơ, la, jaa. Musanna. Tasniyah asma khassah musanna. Musanna. Jaa al muslimani. Hei, muslimani. La musanna, musanna. Wa ammal alif, anai, alif anai, alif anai. Oke, i'rab al muslimu, al musliman. I'rab al musliman. I'rab fa'ilun marfu'un wa alamah raf'ihi. Alamah raf'ihi al alif. Oke. Niyabah anid dhammah. Li'annahu musanna. Li'annahu musanna. Oke, ñu čăp đon sơnăng anai. Oke. Nun. Wa amman nun fatakun alamatan lirraf'i fil, niyabatan lirraf'i fil fi'lil mudhari', yua thêm bini. Wa amman nun fatakun alamatan lirraf'i niyabatan anid dhammah. Thêm bini anŭn sơnăng. Fil fi'lil mudhari'. Tơl fi'il mudhari' iza ittasala bihi dhamir tasniyah. Dhamir tasniyah anai gih, dhamir tasniyah anai. Hai thâo păng ƀing dhamir tasniyah? Hah? Dhamir tasniyah. Oke, dhamir tasniyah. Alif isnain anŭn. Dhamir tasniyah. Oke, dhamir tasniyah alif. Alif isnain. Alif isnain. Oke, oke. Yaf'alan. Taf'alan. Anai yua asma khamsah anai. Taf'alan. Oke. Au dhamir jama'. Oke, mana dhamir jama'? Dhamir jama' anai kơ, makna ñu wawu al-jama'ah anai. Dhamir jama'ah. Wawul jama'ah. Yua kơ kơ yaf'alun, taf'alun. Oke. Anai yua asma khamsah anai. Au dhamir muannasah al-mukhatabah. Dhamir muannasah mukhatabah anai kơ ya al-mukhatabah, ya mukhatabah anai. Ya mukhatabah. Tơlơi anti, anti, ƀuh kơ ya mukhatabah anti anai. Ya anti taf'alin. Anai. Anti taf'alina anai. Oke. Jing ñu laĭ ƀơi. I'rab laĭ ƀơi. Tŏng pă anai. Sa, dua, klâo, pă, lima i'rab laĭ ƀơi. Oke. Fi'il mudhari'. Fi'il mudhari', i'rab laĭ tŏng pă anai, i'rab yơh găp. Tŏng pă anai. Fi'il mudhari'. Fi'lun mudhari'. Marfu'. Li tajarrudihi. Waw yơh. Kơ yơh laĭ dŏ tajarrud yơh gah yơh li tajarrudihi minan nasib wal jazim. Wa alamah raf'ihi. Wa alamah raf'ihi. Ni, ni. Nhôm lah, ni, ni. Nun, nun, nun. Wa, ni, ni, nun, ni, ni. Ƀuh, nun, ƀuh, eh. Nun tơpih ni, nun, ni. Nun, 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 nun. Wa alamah raf'ihi. Atau sabatan nun atau nun. Nun, nun. Li'annahu minal af'al al-khamsah. Pơgai kơ fi'il ñu mă lĕ tơngŏ pă lĕ mơ̆ wazan ni i'rab yua kâo. Ôtô lĕ yazhaban i'rab yua kâo. Tazhaban i'rab yua kâo. Yazhabun i'rab yua kâo. Tazhabun, yazhabun, tazhabun i'rab yua kâo. Anti tazhabin, tŏng pĭ lĕ kơ fi'il kơ lĕ ñu mă lĕ ngŏ pă wazan ni i'rab yua kâo. Jing ni ƀuh lĕ khan asai, lĕ asai. Thâo i'rab ni nơ, thâo i'rab tŏng pĭ lĕ kơ fi'il ñu mă lĕ ngŏ lĕ mơ̆ wazan ni i'rab yua kâo ni yơh. Fi'lun mudhari' marfu' li tajarrudihi minan nasib wal jazim. Wa alamah raf'ihi. Oke. Oke. Alamah raf'ihi an-nun, nun, nun. Ni, ni ƀuh ni, nun dah lĕ lai ni. Terus na niyabah anit dhammah. Alamat raf'ihi nun niyabah, niyabah. Niyabah anit dhammah. Kơ yua nun ni, niyabah na, ñu kăn asliyah ôh. Păng tên deh. Asliyah na, dah ni, ni. Rajulun, rijalun kơ ni năn, muslimatun, čen năn ya asliyah ni, ni. Niyabah ya, ya khan niyabah ya ni. Oke. Alamat ti sa pluh ya, gak alamat ti dua ni. Alamat ti sa kơ ni kơ alamat raf'u. Oke, alamat raf'u, pai go sat tin. Ti dua, alamat an-nasbu. Alamat nasbu mnadhum khamsah. Apa ni? Walin nasbi khamsu alamat. Khamsah alamat, di sana al-fathah. Asliyah au niyabah? Asliyah. Oke. Fathah, asliyah. Alif. Alif. Kasrah. Al-ya. Al-ya. Wa hazfun nun. Oke. Tŏng pih ni, ni, tŏng pih ni. I'rab ya lĕ niyabah ni. Niyabah. Pa ni, ni niyabah. Oke. Fa ammal fathah fatakun alamatan lirraf'i fi salasa mawadi'. Klâo lĕ bi ti sa, al-ism mufrad. Nah, ism mufrad ti sa gak lĕ sa na, lĕ lah gak hŏ ñu tin mong ôh, sui. Fil ismil mufrad. Yua kơ ra'aitu, kơ rajulan ni, ni. Ni, mansub ni. Mansub wa alamat raf'ihi, maf'ul bihi mansub wa alamat raf'ihi fathah zahirah fi akhirih. Hu niyabah, sebab ñu ni asliyah. Tên ni fathah ni, ni. Ha, bi ti sa, ti dua, cek lĕ ti dua, jam'ut taksir. Jam'ut taksir, yua kơ ra'aitu, oke, rijalan, rijalan ni, ni. Maf'ulun bihi, mansub, čang sĭt gak lĕ khan lĕ, ya pơ thâo lĕ ñu tŏ pih, bai, lĕ maf'ul, ya pơ thâo lĕ ñu fa'il, cek pih wang, mansub čang, tang mai tun sum ni čang tal bab ñu năn, čang lĕ khan. Jing ra'aitu rijalan ni, jam'ut taksir ya ni. I'rab ñu lĕ maf'ulun bihi mansub wa alamah nasbihi al-fathah az-zahirah. Čang khan niyabah, kơ yua ñu asliyah ya ni, fathah ni, ni. Oke. Ti klâo fi'lun mudhari' idza dakhala alaihi nasib. Fi'il mudhari' hơbĭ lĕ mta awamil nasib tơmơ ti ngŏ ñu. Wa lam yattasil bi akhiri syai', pluh fi'il mudhari' ni ñu mta găm kơ jung ôh soh. I'rab lan, ha, kơ misal nao, lan yazhaba ni, ni. Fi'il mudhari' mansub bi lan. Wa alamah nasbihi fathah ni zahirah fi akhirih. U čang niyabah ôh. Dơ̆n yơh? Ôkê. Wa, ti dua, alamat ti dua. Alamat ti dua, wa ammal alif, yơh ni. Wa ammal alif, ti dua, čih lĕ dua anăn, ti sa kơ ni, fa ammal fathah, ti sa yơh anăn. Wa ammal alif, lĕ ti dua, wa ammal alif fatakun alamatan lin nasbi. Yơh thêm lĕ niyabah anil fathah. Ni, niyabah. Niyabah anil fathah. Ôkê. Fil asma al khamsah. Ha, mislu kơ asma khamsah kơ mnư? Abaka, akhaka, hamaka, faka, dza malin ni. Yơh ra'aitu, ra'aitu abaka, akhaka, ra'aitu akhaka, ra'aitu hamaka, ra'aitu faka, ra'aitu dza malin. Tŏng pih ni nă, i'rab lĕ bơ fa'ilun marfu'un wa alamah raf'ihi. Ha, hai khan ni. Ha? Fa'il mansub kơ. Maf'ul bihi. Ha. Abaka maf'ulun bihi mansub. Ha. Wa alamah nasbihi. Ha? Al alif. Ha, mumtaz. Al alif. Ha, niyabah. Yơh khan niyabah yơh. Sebab mungkin asli ha. Niyabah anil fathah. Ha, li'annahu, ha, minal asma khamsah anăn yơh. Minal asma al khamsah. Ôkê. Ti klâo wa ammal kasrah. Wa ammal kasrah fatakun alamatan lin nasbi. Thêm lĕ niyabah anil fathah ni, niyabah anil fathah ni, thêm bi anăn. Niyabah anil fathah fi jam'il muannas salim. Oh, yua kơ misal, ra'aitu al muslimati ni, ni. Al muslimata, ñu nă yơh ta yơh tapi yua tun ta. Ôkê, wa ammal kasrah fatakun alamatan lin nasbi niyabah an al fathah fi jama' al muannas salim. I'rab lĕ bơ. Ha, hai thâo i'rab. Ra'aitu, ha, tai ra'aitu thâo lĕ maf'ul bihi yơh. I'rab yơh. Yalla, tafaddali, Anisa. Maf'ul bihi. Gak ñu sui. Lĕ gak anăn maf'ul bihi mansub. Wa alamah nasbihi. Wa alamah nasbihi. Hagê, alamat ni, alamat ñu ni, nasbihi khan čih sơdai, hagê. Al kasrah. Kasrah yơh khan, yơh kơ jing kasrah. Ha, niyabah kah? Niyabah anil fathah, li'annahu jama' al muannas as-salim. Ôkê. Jing lĕ khan anăn, pai gak ni dơ̆n ôh, nă, pai dơ̆n ôh, lĕ khan čang păng dŏ gak ƀăng kơ nă. Wa ammal ya fatakun alamatan lin nasbi, yơh thêm niyabah anil fathah. Ha, thêm bi anăn. Niyabah anil fathah fit tasniyah wal jama'. Hagê maksud tasniyah bi ni? Hagê maksud tasniyah bi ni? Hagê maksud musanna nă? Ha, musanna. Yua kơ ra'aitu al muslimaini ni, ni. Muslimaini maf'ulun bihi mansub wa alamah nasbihi ni al ya, niyabah an fathah li'annahu musanna. Ôkê. Lĕ ví ñu đăp yơh. Pơgai kơ hơdai mơ̆ng ra'aitu jing maf'ul bihi yơh. Ƀuh mơi tun mơi sum sum ni anăn. Pơgai kơ hơdai mơ̆ng ja'a fa'ilun yơh. Pơgai kơ ila majrur yơh. Čang tăn bap ñu khan ƀăng sa, ƀăng sa. Jing jama', hagê maksud jama' bi ni? Jama' muzakkar as-salim. Ôkê, ra'aitu kông. Ra'aitu Al-muslimina, al-muslimina ni. I'rab maf'ul bihi muslimun, ha muslimin maf'ulun bihi mansub wa alamah nasbihi al-ya. Niyabah anil fathah li'annahu jama' muzakkar salim. Okey, ti lơmơ wa amma hazfun nun fayakun alamatan lin nasbi, yua thêm niyabah anil fathah ni. Niyabah anil fathah fil af'alil khamsah allati raf'uha bi sabatin nun. Af'alul khamsah tê pai tôm kơ ni yaf'alan, taf'alan, yaf'alun, taf'alun, taf'alin. Jing tong pih năn i'rab bơ hazfun nun yua năn. Tong pih năn i'rab hazfun nun. Utaha tê lăi kơ tong lơmơ mkăn ni nă. Yaf'alan. Taf'alan. Yaf'alun. Taf'alun. Yaf'alin. Ni, wa amma bang kai, wa amma hazfun nun fayakun alamatan lin nasbi niyabah, thêm ni niyabah anil fathah fil af'alil khamsah. Jadi ni kani habis ni i'rab ni bơ fi'il mudhari' marfu' bi subutin nun. Ha, fi'il mudhari' marfu' li tajarrudihi minan nasib wal jazim wa alamah raf'ihi nun. Niyabah anid dhammah. Ya ke? Li'annahu minal af'al khamsah. Habis ni lăn tơmơ mai. Lăn mơ mai. Ni lăn mơ mai. Jing nun ni hazaf klă. Cek lih ni tham na nun hazaf klă ni, nun ni hazaf klă. Nun ni hazaf klă tong pih. Nun ni hazaf klă tong pih. Nun ni hazaf klă tong pih. Jing i'rab lĕ bơ. Yaf'alan, taf'alan, taf'alun, yaf'ala, taf'ala, yaf'alu, taf'alu, hŏng taf'ali, i'rab ñu lĕ fi'lun mudhari'. Tong pih ni nă, i'rab ñu lĕ fi'lun mudhari', fi'lun mudhari'. Okey, mansub, mansub bi kơ, bi kơ, ni lăn nă. Mansub bi lăn. Wa alamah nasbihi hagi. Alamah nasbihi tu ngă kơ mkăn ni. Hazfun nun. Hazfun nun. Niyabah an kơ? An fathah. Hazfun nun. Niyabah anil fathah li'annahu minal asma'il khamsah. Okey. Okey. Dan mana? Ha, chăp đơn sơnăng wei năn. Ñu na tah bab mansub ni yơh, bab i'rab ni yơh ni, bab i'rab ni na tơm năn. Okey. Okey, bih. Di klâo. Salisan, alamat al-khafd. Alamat al-khafdi. Tơtôm salasa. Klâo. Okey. Iya nă. Al-kasrah wal ya wal fathah. Al-kasrah iya di. Bisa. Al-kasrah asliyah atau far'iyah? Ha, niyabah. Asliyah. Bin i'rab hu chang khan o. Asliyah, terus na ya, an ya wal fathah niyabah. Okey, niyabah. Okey, walil khafdi salasu alamat. Fa ammal kasrah fatakun alamatan lil khafdi fi salasah mawadi'. Ha, di sa maudi' di sa fil ismil mufrad al munsarif. Iya lĕ isim mufrad munsarif, isim kông ñu dun tanwin jing. Yua ka tê tŭ bai Zaidun, Zaidan, Zaidin, rajulan, rajulun, rajulin. Năn iya isim munsarif ya năn. Okey, di sa, fa ammal kasrah fatakun alamatan lil khafdi fi salasa mawadi'. Fil ismil mufrad. Yua ka kơ nazartu ila kơ, ila rajulin ni. Okey, rajulin. I'rab lĕ bơ, isim rajulin majrur bi ila, Wa alamah jarrihi kasrah az-zahirah fi akhiri. Hu čang khan niyabah, kơ yua ñu alamat asliyah. Okey. Wa jam'i taksir, ti dua jam'i taksir. Yua kơ rijalin. Nazartu, yua kông neh nazartu ila rijalin. Ñu čhŏng lĕ ni, ni isim mufrad, ni jam'u taksir, đơ anăn yơh. Tŏng dua dua ni tun bih mla yua kâo. Ti klâo wa fi jam'il muannas salim. Jam'u muannas salim, yua kơ kê nazartu, yua kông ñu, ila al-muslimati, ni. Muslimati, majrur bi ila kah, majrur bi ila, wa alamah jarrihi al-kasrah az-zahirah fi akhirih, ni, ni. Hu čang khan niyabah, kơ yua lĕ ñu ni asliyah yơh. Jing tơmơ niyabah ni, ya hăng fathah. Okey, wa ammal fathah, wa ammal ya, okey, fatakun alamatan lil khafdi, yua thêm niyabah anil kasrah. Niyabah anil kasrah. Yua thêm ni. Niyabah anil kasrah. Niyabah anil kasrah fi salasah mawadi', klâo. Ti sa fil asma'il khamsah. Fil asma'il khamsah yua kơ kê. Ha? Misal. Lah misal, nazartu ni. Nazartu ila abika, akhika, hamika, fika, zi malin. Tŏng bih ni i'rab jing kê ni. Abika, akhika, hamika, fika, zi malin. I'rab tŏng bih ni i'rab jing kê ni. Ha? Ha? Isim majrur abi, majrur bi ila. Wa alamah jarrihi alamat jarrihi al-ya ni ni. Al-ya. Niyabah. Čăp đơ̆m niyabah yơh, bih asliyah ni, niyabah an kasrah. Li'annahu minal asma'il khamsah. Senang mơ̆n, okey. Okey. Tơm lŭ yơh neh. Ya fil asma'il khamsah wa fit tasniyah. Tasniyah neh kê musanna, musanna. Tasniyah neh musanna yơh neh. Mlŭ tasniyah neh al-musanna. Musanna ni ni, musanna. Nazartu ila al-muslimaini ni ni. Boh ni musanna kê. Alamat al-khafd salasah. Alamat khafd, mơ̆ng kasrah, alamat khafd năn, bi min bai ni ni. Al-kasrah, al-ya, al-fathah. Thâo? Alamat khafd salasah ni. Ti mui al-kasrah, ti pi al-ya, salasah al-fathah. Okey. Fit tasniyah, nazartu ila al-muslimaini i'rab majrur bi ila. Bi ni đăp yơh, đom yơh fathah, lĕ đom yơh fathah. Majrur bi ila. Wa alamat jarrihi. Wa alamat jarrihi. Ha, ni, ni, ni. Đơ lai, đơ lai đi. Ya. Ha, niyabah anil kasrah. Ha. Li'annahu musanna. Okey. Jama'. Okey, maksud jama' ni, jama' muzakkar salim. Jama' muzakkar as-salim. Ha, nazartu ila al-muslimina. Ha, i'rab muslimin majrur bi ila. Wa alamah jarrihi ya. Ha, ha, kau niyabah. Ha, li'annahu. Khan i'rab năn tŭ snưng tŭ phal kơ na nă. Yua čĕ sđeng nô. Yua ni u ñu ni. Majrur bi ô ya kơ ni. Pơ yua kơ ya nă. Kơ yua lah săm kăn ni majrur năn hăng kasrah yơh. Yua kơ ya kơ yua ñu ni. Jama' muzakkar salim. Okey. Okey, wa ammal fathah fatakun alamatan lil khafdi fil ismi allazi la yansarif. Isim la yansarif nă yua kơ Ahmad. Isim la yansarif huwal Ismu allazi la yaqbalu at-tanwin. Ni. Yua kơ Ahmad ni, Ahmad ni. Hô e ba Ahmadun, Ahmadan, Ahmadin ôh. Isim allazi la yansarif huwal isim allazi la yaqbalu at-tanwin. Isim kông ñu dun tanwin ôh, iu dun tanwin ôh, anăn iu isim allazi la yansarif yua anăn. Yua lĕ i'rab ñu nazartu, misal, nazartu ila Ahmad gĕ. Ahmadin gĕ, Ahmadan, Ahmadun. Ha, Ahmada. I'rab. I'rab. Yalla. Majrur bi Ahmad, majrur bi ila. Wa alamat jarrihi fathah niyabah an kasrah. Li'annahu mamnu' minas sarf. Li'annahu minal isim allazi la yansarif. Aw, li'annahu mamnu' minas sarf snăn. Oke. Anăn gah ñu sui i'rab anăn, ya anăn čang lĕ tui tŏ anăn, čang tui anăn gah, tui YouTube atau tui Facebook gah ñu sui hơi pă ten ôh. Oke. Walil jazmi alamatan. Ha, alamat jazam ya ni. Walil jazmi alamatan. Lil jazmi alamatan. Ti sa as-sukun. As-sukun alamat kơ asliyah, niyabah asliyah. Ti dua al-hazf. Alamat kơ niyabah. Iu far'iyah kơ hô, iu niyabah kơ hô. Oke. Fa amma sukun fa yakun alamatan lil jazmi fil fi'lil mudhari' as-sahih al-akhir. Yua ni, yua kơ lam yazhab Zaidun. Lam yazhab. Lam yazhab. Oke. I'rab lei ba. Kông ñu mansub mă ni. Yazhab fi'lun mudhari' majzum bi lam wa alamat jazmihi as-sukun. Tăp ya dŭm anăn ya. Oke. Loh ya anăn wa amma sukun fa yakun alamatan lil jazmi fil fi'lil mudhari' as-sahih al-akhir. Oke, wa ammal hazf fa yakun alamatan lil jazmi. Cek niyabah anis sukun, niyabah anis sukun. Yua niyabah anis sukun, no. Oke, wa ammal hazfu fa yakun alamatan lil jazmi niyabah anis sukun fil fi'lil mudhari' al mu'tal al akhir. Oke, fi'il mu'tal akhir anăn. Wai anăn kơ anăn. Waw alif ya. Waw alif ya. Hazf ñu ngă ya ba. Utaha lam. Ni, yakhsha, yakhsha, yad'u, yakhsha, yad'u, yarmi. Ni. Wa ammal hazf fa yakun alamatan lil jazmi niyabah anis sukun fil fi'lil mudhari' ni. Fi'il mudhari', fi'il madhi, yakhsha, yad'u, yarmi. Mudhari'. Mu'tal aw sahih? Mu'tal alif, mu'tal waw, mu'tal ya. Al-akhir aw awal, ya alif, waw ya ni. Akhir, oke? Fil fi'l mudhari' al-mu'tal al-akhir. Ya ni, ya hazf lam, lam tơ mai. Ni hazaf. Lam tơ mai, waw ni hazaf. Lam tơ mai, ya hazaf. I'rab ñu lĕ lam yakhsha fi'lun mudhari', yakhsha fi'lun mudhari' majzum bi lam. Kơ gah. Wa alamah jazmihi. Ha? Wa alamah jazmihi. Hazf. Dia mansub ni kơ wa alamat jazmihi. Hazfu harfil illah. Wa huwa alif. Niyabah anis sukun. Kơ yua ñu kăn asli yua niyabah anis sukun. Kăn kơ? Abang gah bini lĕ na lĕ gah. Yakhsha, fi'lun mudhari', fi'lun mudhari' majzum. Oke, majzum bi lam. Majzum bi lam. Wa alamah jazmihi. Yeh lah lŏ asliyah anăn, cek lĕ alamat jazmihi sukun tăp ya. Kơ yua ñu niyabah. Wa alamah jazmihi, oke. Hazfu harfu illah. Wa huwa Alif, wawal alif. Wawal alif. Wawal alif. Wal fathah dalilun alaiha. Ča harful alif yơh ni, harful alif yơh dŏ yakhsha ni ni, yakhsha ni. Alam yakhsha ni. Harful alif yơh dŏ fathah ni ni, wal fathah ni, yakhsha ni. Dalilun ala harful alif yơh ni. Okey. Yơh than ni kơ okey. Okey. Ti sa năn, has ti sa. Fil fi'l al-mudhari' al-mu'tal al-akhir. Wa fil af'al al-khamsah allati raf'uha bi thabatin. Wa fi, wa hazfiha. Čĕ wa fi năn, wa fi năn. Čĕ wa hazf. Ha, wal hazfu. Mơ̆ng năn nao thâo păng ôh năn. Wal hazfu fil af'alil khamsah allati raf'uha bi thabatin nun. Ha. Lĕ bơ fi'il lam taf'alu wa lan taf'alu năn. Ni fi'il mudhari' ni, af'al khamsah ni. Fi'il mudhari' majzum bi, lagi bi lam. Wa alamah jazmihi hazfu ki, hazfun nun. Niyabah anis sukun. Li'annahu minal af'al al-khamsah. Tơ̆ng nê? Tơ̆ng nê? Okey. Pă ñu tơgah. Mơ̆ng 10 mông ni. Okey. 10 kon tơ nao păng lăm Facebook, păng ñăm mưh, păng năm, păng 10, păng kăm yơh. Tơ lĕ hơdĭt, păng hơbap hô yơh. Anwa kalam, hơdĭt, păng hơdĭt, păng ñu kông kông hơdĭt. Hơdĭt ti dua, păng kơ al-i'rab. Păng hơdĭt, păng hơdĭt kông kông lah. Hăp blan mơ̆n. Bab ti pă, al-af'al raf'an nasban jazman. Hăp hơdĭt kơ. Hơdĭt ti pă, al-asma raf'an nasban khafdan. Pă hơdĭt. Hơdĭt abap, hơdĭt bab đom yơh. Hơdĭt abap ti pă thâo yơh. Mơ̆ng tơ ñu đen mĭt kalimah ni ôh ni, yua kơ i'rab kơ hô đom ôh năn. Jing ñu tŏ phlek lan ñu tŏ. Ôi, tŏ phlek lan ñu tŏ. Okey. Faslun mu'rabat. Okey, faslun mu'rabat. Wal mu'rabat qisman. Tŏng pih ni ni, mơ̆ng sŭp ai tơ tŭm yai alamat i'rab, alamat asliyah, alamat far'iyah. Rŏ năn al mu'rabat ni qisman. Ni ni kăng biai tafsil, rŏ năn biai ijmal yơh ni. Kăn biai tafsil mơ̆ yơh alamat asliyah yơh ni yơh sa, ni yơh sa, alamat niyabah ni yơh sa, ni yơh sa. Rŏ năn kăn ijmal wơ̆t, kăn biai srop mơ̆ wơ̆t. Wal mu'rabat, al mu'rabat qisman. Qismun yu'rab bil harakat. Wa qismun yu'rab bil huruf. Okey, qismun yu'rab bil harakat. Dhammah, fathah, kasrah, jazmi. Bil harakat ni năn. Wa qismun yu'rab bil huruf, haki huruf wai năn. Waw, ya, waw, alif, ya, nun. I'rab huruf yơh năn, tơ păm kơ ni năn. Ƀôh jaa akhuka, jaa muslimun, jaa muslimani, tŏng pih năn i'rab bil huruf yơh năn. Rŏ năn falladhi yu'rab bil harakat arba'ah. I'rab harakat năn tŭm arba'ah. Ti sa al ismul mufrad. Ismul mufrad yơh wơ̆t rajulun ni. Jaa rajulun ni. Ni ismul mufrad i'rab bil harakah wơ̆t ni ni. Jaa rajulun. Jaa Zaidun. Jaa Salihun ni. Ƀôh i'rab bil harakah deh. Ti sa ismul mufrad, ti dua jamak taksir. Jaa kông rijalun ni. Harakah ni. Wa jam'il muannas as-salim, ja'at al-muslim. Internet, sai. Ta mơ̆ng lĕ năn. Hah? Hai. Em đơm hả? Okey. Jing i'rab tơ dua i'rab hŏng harakat, ti dua i'rab hŏng huruf. Jing jê khan ƀôh yơh. Wa kulluha ni, wa kulluha năn mơ̆ng lĕ năn, wa kulluha, wa kulluha năn. Wa kulluha ni, wa kulluha năn nao wă, nao mơ̆ng lĕ. Anwa arba'ah ni, anwa i'rab arba'ah ni. Anwa al-i'rab al-arba'ah. Kulluha năn mơ̆ng năm kơ ni năn. Wa kulluha tŏng pih kơ ni tŏng pă kơ ni ƀôh deh. Anwa' isim mufrad, wa jama' taksir, jama' muannas salim, wal fi'lu mudhari' allazi lam yattasil bi akhiri syai'. Turfa' bid dhammah. Kulluha turfa' bid dhammah, jaa Zaidun ni turfa' bid dhammah. Oke. Wa tunsab bil fathah. Ra'aitu. Oke. Hơdai mơ̆ ra'aitu thâo lĕ maf'ul bih yơh. Zaidan. Wa tukhfad bil kasrah. Nazartu ila Zaidin. Oke, wa tujzam bi sukun. Lam yazhab. Oke, al aslu yơh nă. Turfa' bid dhammah, wa tunsab bil fathah, wa tukhfad bil kasrah, wa tujzam bis sukun. Al aslu. Wa kharaja an zalik, kharaja an aslu ni. Wa kharaja an zalik nă. Zalik bi ni al aslu. Ƀuh tơlơi al aslu. Al aslu năn rafa' hŏng bih. Turfa' bid dhammah yơh bih. Wa tunsab bil fathah yơh. Wa tukhfad bil kasrah, wa tujzam bis sukun yơh. Al aslu. Wa kharaja an zalik an aslu ni. Ni tŏng bih ni. Kharaja an aslu năn hă kơ salasah asya, klâo. Ti sa ñu kơ jama' muannas salim. Yunsab bil kasrah. Yunsab nă bil fathah, yunsab bil kasrah. Bil fathah. Tapi jama' muannas salim yunsab bil kasrah wơ̆. Oke? Yua kơ tơlơi jaa ra'aitu al muslimati. Oke? Tayyib. Ti sa, ti dua, wal ismul lazi la yansarif. Yukhfad bil fathah. Yukhfad năn kaidah asal yơh hŏng bih mla. Tapi lĕ tơlơi nazartu ila Ahmada. Bih yukhfad bil fathah wơ̆. Ñu biă kaidah asal yơh nă klâo ni. Ti pă, ti klâo, wal fi'lul mudhari' al mu'tal al akhir yujzam bi hazfi akhirihi. Yujzam năn kaidah asal kơ yujzam bi sukun. Yujzam ƀu či kasrah jing, yujzam bi sukun. Tetapi lĕ isim, fi'il mudhari' al mu'tal akhir năn yujzam bi hazaf wơ̆. Ƀuh biă kaidah asal kơ. Klâo ni biă kaidah asal. Oke. Wallazi yu'rab bil huruf. Ni i'rab bin niyabah yơh ni. Ni i'rab bil huruf, i'rab bil huruf yơh ni. Ni yơh lĕ mawadi' i'rab bin niyabah. Mawadi' al-i'rab bin niyabah. Niyabah. Mawadi' al-i'rab bin niyabah. Oke. Cek maudhu' nă sơnăng păng. Wallazi yu'rab bil huruf, i'rab bil huruf ni yơh i'rab bin niyabah ni. Wallazi yu'rab bil huruf, thêm lĕ niyabatan anil harakah. Niyabatan anil harakah. Oke. Wallazi yu'rab bil huruf niyabatan anil harakah arba'ah anwa'. Ti sa at-tasniyah. Hă kơ tasniyah. Tơm ya ƀăng yơh ni, hă kơ? Musanna. Ti dua jama' muzakkar as-salim. I'rab bil huruf yơh năn. Tasniyah yua kơ tơlơi jaa al-musliman, i'rab bil huruf năn alif năn. Ra'aitu al-muslimaini, i'rab ya năn. Nazartu ila muslimaini, majrur năn ya năn. Bil huruf năn. Jama' muzakkar salim jaa al-muslimun, huruf waw năn, i'rab bil waw năn. Ra'aitu al-muslimin, nazartu ila muslimin, i'rab hŏng ya yơh năn, huruf ya. Wal asmaul khamsah, i'rab hŏng kơ, hŏng waw. Abuka, akhuka, hamuka, fuka, zu malin. Oke. Wal af'alul khamsah, i'rab hŏng kơ huruf gai. Yaf'alan, taf'alan, yaf'alun, taf'alun, taf'alin. I'rab kơ marfu' bi kơ yaf'alan, taf'alan, marfu' bi fi'lun mudhari', marfu' li tajarrudihi minan nasib wal jazim wa alamat raf'ihi subutin nun. Ƀuh kơ nun. Marfu' thâm đa marfu' dhammah yơh, tapi marfu' bi subutin nun wơ̆. Ƀuh kơ hŏng huruf kơ. Oke. Fa ammat tasniyah. Ni, hukum musanna ngă ih ƀơ. Ƀuh lĕ hukum bai nahwu yơh lĕ hukum rafa' atau nasab atau jar atau jazam. Fa ammat tasniyah. Musanna ngă ih ƀơ, fa turfa' bil alif. Jaa al-muslimani. Ha, jaa al-muslimani. Wa tunsab wa tukhfad bil ya. Yơh lĕ tunsab, ra'aitu al-muslimaini. Nazartu ila al-muslimaini. Nah, rufu' hŏng alif, nasab hŏng jar hŏng ya. Oke. Wa amma jama' al-muzakkar salim fa yurfa' bil waw. Jaa akhuka, jaa abuka, wa akhuka, wa hamuka, wa fuka, wa zu malin. Marfu' hŏng gĭ anăn waw. Wa tunsab bil alif. Ra'aitu abaka, ra'aitu akhaka, ra'aitu hamaka, ra'aitu faka, ra'aitu za malin. Oke. Wa tukhfad bil ya. Nazartu ila abika, nazartu ila akhika, nazartu ila hamika, nazartu ila fika, nazartu ila zi malin. Oke. Wa ammal af'alul khamsah fa turfa' bin nun. Yua kơ yaf'alan, taf'alan, yaf'alun, taf'alun. Ha? La turfa' bin nun. Wa ammal af'alul khamsah fa turfa' bin nun. Nun niyabah anid dhammah. Waw. Ha, lĕ photo ya kơ turfa' bin nun. Wa ammal af'alul khamsah fa turfa' bin nun. Ha, turfa' bin nun. Yua kơ yaf'alan, taf'alan, yaf'alun, taf'alun, taf'alin. Wa tunsab wa tujzam bihazfiha. Ni, af'alul khamsah ni. Yaf'alan ni. Tŏng pih taf'alan. Ha, tŏng pih anăn, mơ̆n anăn. Kơ tunsab wa tujzam bihazfiha. Ya lĕ lam tơmơ̆ mai. Hazaf klă ya. Nun ni. Ataupun lan tơmơ̆ mai. Nun ni hazaf klă ya. Yua kơ fa in lam taf'alu. Ni, fa in lam taf'alu ni ƀuh hazaf nun ni. Asal ñu taf'alun ni. Tapi đe sa lam tơmơ̆ mai, hazaf nun ni klă. Wa lan taf'alu, wa lan taf'alu ni, ni. Asal lu taf'alun, tapi lan tơmơ̆ mai, hazaf nun klă. Tơl eh? Oke. Oke, pih bab ti sa, anwa' al-kalam, bab ti dua, al-i'rab, pih ya. Nah, pih dua bab ya. Jơ̆ng bab ti klâo. Bab ti klâo. Bab ti klâo lagi. Bab ti klâo, gok mgeh. Oke. Bab ti klâo. Al-af'al. Oke, raf'an. Oke, mnư raf'an. Oke, nasban. Jazman. Oke. Af'al tu tơ klâo bih ya, tu bih mlao. Oke. Oke. Al-af'al salasah. Boleh kha lĕ bahasa kơ deh, zaman hŏ tơ klâo anăn ya. Tôh blo, kơpŭng, akan. Jing bahasa lain kơ ya anăn, al-af'al salasah. Madin. Fi'il madin tôh blo. Lĕ ya ta'rif hŏ ñu tah anăn. Fi'il madin tôh blo, walaupun hăn nĭt kơ deh, hăn wĭt đi kơ deh, ya madin ya tôh blo. Mudhari' kơpŭng ataupun akan. Mudhari' kơpŭng atau akan. Oke, apabila lĕ yazhabu Zaidun ilal masjid. Ni, ni. Ilal masjid. Yazhabu ni bagaimana? Hal ataupun makna istiqbal. Thâo ñu dua makna ni ya. Yazhabu Zaidun ilal masjid, Zaid ih pŭng nao atau ñu akan hĭ nao. Tapi khăn thâo lĕ ñu kơpŭng tơ nao, atau ñu akan hĭ nao, ya thêm qarinah, ta thêm. Yazhabu Zaidun ilal masjid al-an. Ha đi lĕ. Oke. Nao ya lĕ. Maksudnya, apabila khăn thâo istiqbal, yazhabu Zaidun ilal masjid ghadan. Jing ñu hŏ jơni ni, hŏ dua jơni ñu ƀĭn čĭ lĕ ni thâo lĕ hal, hŏ ghadan ni ñu ƀĭn čĭ lĕ ni thâo lĕ istiqbal lĕ. Tơl eh? Oke. Madin wa mudhari' wa amrin. Nahwu daraba. Madin, oke. Walaupun hăm niti kơ deh. Hăm wĭt niti kơ tôh blo. Madin. Daraba. Yadribu. Oke. Kơpŭng ataupun akan. Idrib, anăn hơtai mơ̆ng bia, yơh, phải amar, ñu hơtai mơ̆ng bia, lĕ uktub, gă anăn hơtai mơ̆ng lĕ bia. Lĕ idhab, nao anăn hơtai mơ̆ng bia. Yơh kơ? Jing fi'il amar anăn ñu jing kô̆ hơtai mơ̆ng bia. Fal madi maftuhun akhir abadan. Ta anăn kơt khan ta hơsa mơ̆n, fi'il madi ñu ta klâo, klâo dih. Tapi tơdah tin ôh, tơdah yau muallif anei yơh. Kơt khan lĕ fi'il madi anei. Kơ ñu khan lĕ ti sa, maftuhun akhir abadan, maftuh al akhir abadan. Yau kơ kơ dhahaba anei. Maftuh akhir abadan. Tapi lu kơ găm ñu ôh soh. Iza lam yattasil bi akhiri syai. Ti dua, dhahaba. Maftuh anei, akhir abadan, fi'il madi mabni alal fath anei. Maftuh, ƀuh kơ maftuh anei. Ti klâo, dhahabat. Anei ƀuh maftuh abadan anei, maftuh, maftuh, maftuh. Ñu ta klâo dih, ta, tapi hŏ bê lŏ, či khan đơ tap khan anei čang tap ti dua, ti akan khan dua kơ. Ôkê. Wal amru majzum abadan. Wal amru majzum abadan. Anei anei ƀuh lĕ khan lĕ bai khilaf nahwu yơh anei. Kon Basri, kon Kufiyin ñu lĕ fi'il amar anei majzum abadan, majzum. Majzum kơ, majzum hŏng lam amar. Lĕ fi'il mudhari anăn majzum hŏng lam amar. Ôtahŏ lĕ idhab. Idhab ñu majzum hŏng lam amar. Anei yau yang anăn tah kơ, yơh, ti ƀă khăn thâo đơ anăn hŏ yơh, fi'il amar, mazhab Kufiyin ñu lĕ majzum abadan. Yau kơ kơ, idh kơ, idhab majzum abadan. Tơdah fi'il amar anei mabni mơ̆n, hŏng majzum ôh. Fi'il amar mabni mơ̆n. Păng ten kơ? Pi anei anei, fi'il amar anei ñu khilaf ti antara mazhab Basriyin, Kufiyin. Mazhab Basri, Kufiyin ñu lĕ fi'il amar anei majzum hŏng lam amar. Asal ñu anei lĕ khan lĕ, asal ñu li tazhab. Li tazhab. Hlăm Quran hơkâo li tazhab. Li yunfiq zu sa'atin ala sa'atih li yunfiq lam, i lam amar anăn. Anei anei. Fi'il amar, fi'il mudhari anei. Mazhab Kufiyin ñu lĕ majzum hŏng lam amar, fi'il mudhari anei majzum. Mơ̆ng lam amar mơ̆n, fi'il amar anei ñu majzum. Majzum đei sa kơ, đei sa lam amar tơmơ̆ tơngŏ ñu mơ̆n. Truh anăn kăng hazaf lam amar anei nao, li tazhab anei anei. Li tazhab ta anei, hazaf lam amar anei nao. Untuk bai takhfif, truh anăn ñu tŏ mlŭ hŏng tazhab. Ñu mlŭ hŏng khitab, ñu kĕt amar ôh. Truh anăn kăng hazaf lam ñu tŏ kơ, tŏ jing tazhab. Ten kơ? Truh anăn hazaf tazhab ñu mlŭ hŏng mukhatab anei. Tazhab anei. Ñu mlŭ kơ anăn, ñu mlŭ mukhatab ôh thâo, amar ôh thâo. Truh anăn hazaf ta kơ, ñu tŏ kơ, ñu tŏ ñu anei. Ha, bai ƀơ jing, bai ƀơ. Bai jing kơ? Jing Kufiyin anei, thêm alif mơ̆n anăn, pih tăp đơ bai jing. Jing bai idhab nao, păng ten kơ? Tapi Kufiyin, Basriyin lĕ, kĕn, fi'il amar ti sisi phung kâo. Fi'il amar yau majzum yơh, majzum, mabni, mabni, mabni. Mabni abadan, mabni lahut yơh. Idhab. Mabni yơh kơ anăn. Mabni ala sukun ôh. Yơh kơ? Idhabu. Mabni ngă kơ anăn. Ala dhammah yơh kơ? Idhaba. Mabni ngă kơ anăn. Pluh nao, ud'u. Mabni ala kơ anăn. Harfu harf illah ôh. Jing ñu pơnă ñu lĕ. Yau kơ anei anei yơh. Mazhab Kufiyin kơ lĕ fi'il amar anăn majzum abadan. Yau kơ idhab. Đơ anăn kơ anăn. Bai anăn ñu tah anăn kơ, ñu mơ̆ tah anăn. Jing ti bai tafsir anei bai pơnă pơnă yau anei hŏ yơh. Wal mudhari' ma kana fi awwalihi ihda az-zawaid al-arba' allati yajma'uha qauluka anaitu. Anaitu anei iâu lĕ huruf mudhari'ah yơh anei. Anaitu, anaitu kơ hŏ. Na'aitu kơ hŏ. Yau kơ mơ̆n. Na'aitu, pă boh yau kơ. Na'aitu. Na'aitu pă yau kơ. Ataina. Ataina pă yau kơ. Na'ti kơ hŏ. Makna ñu jơlai senang bai yơh anăn, pă, iâu lĕ huruf mudhari'ah anei, mudhari'ah anei pă ti sa, Ti sa alif. Ti dua nun. Ti klâo ya. Ti pă hă? Ta. Anai. Lĕ kơ fi'il mudhari wajib čăp đơm hŏng anai mơ̆. Azhab. Mơ̆ kơ čăp đơm wajib hŏng anai mơ̆. Ajlis. Čăp đơm. Lĕ kơ fi'il mudhari čăp đơm mơ̆. Nazhab. Ôkê. Yazhab. Tazhab. Ôkê. Lĕ kơ fi'il mudhari čăp đơm hŏng pă anai mơ̆. Ƀuh ñu lĕ anai. Wal mudhari ma kana fi awwalihi ihda az-zawaid al-arba'. Pă huruf anŭn. Na'aitu ataupun na'ti anŭn. Allati yajma'uha qauluka anaitu wa huwa marfu' abadan. Fi'il mudhari anai marfu' abadan. Anai yazhabu. Yarfu' abadan hatta yadkhula alaihi nasib. Biă lĕ mta nasib tơmơ̆ ngă ñu. Amil nasib tơmơ̆ mai mơ̆ng ka bai lan yazhaba. Tơ̆n kơ? Tơ̆n kơ? Ôkê. Au jazim. Ataupun jazim tơmơ̆ ngă ñu mai. Bai jing lam yazhab. Ôkê. Fan nawasib asyarah. Wa hiya, nawasib khilaf Basriyin Kufiyin ngai tơbiă tơm ya mazhab Kufiyin. 12, gă ti sa an, an, ngă ya ƀuh anŭn, an ti sa, an, ti dua lan, ti klâo idzan, ti pă kai, ti lơmơ̆ lam kai, ti năm, lamun juhud, ti tơjuh hatta, ti păn fa, jawab fa, ti păn waw, ti sơmlan au, ti 10. Tŏng abih anai, ñu kơ, ñu ngă bai kơ fi'il mudhari nasab, yua kơ an. Uridu an azhaba, uridu an azhaba anai. Uridu an azhaba anai anai. Ƀuh kơ azhaba anai, ƀuh pă kơ. Ƀuh pă kơ. Lan. Lan azhaba ataupun lan yazhaba kâo kơ. Lĕ kơ fi'il mudhari. Lan yazhaba anai ƀuh pă anai. Idzan. Idzan anai, idzan. Ukrimaka, ukrimaka anai ƀuh pă anai anai. Ukrimaka anai ƀuh pă. Jawaban liman qala uridu an azuruka. Jawab anai hai lĕ kâo ana azuruka. Pơ tơ kha lĕ idzan ukrimaka anai anai. Ƀuh pă anai. Tĕ truh truh nao. Lam hă kai. Kai misal kai, ji'tu, kâo mai, kai ata'allam. Kâo mai đăm-ƀai atau kâo mai untuk bai. Anai. Ata'allama kơ ma. Anai thâo kâo idah anai yang thâo bai ƀuh jung jung anai, ƀuh, tơ anai mia ƀuh jung anai. Uridu an azhaba. Bai an azhabu čŏng yơh. Anai. Lan yazhaba. Idzan ukrimaka. Ngă bai kâo idah anai yang thâo yơh anai. Thâo čĕ ƀuh anai. Ji'tu kai ata'allama anai. Ƀuh mudhari anai. Ƀuh pă. Lam kai, lam kai yua lam illah anai. Ji'tu. Ji'tu likai anai ata'allama. Yua kông. Kâo mai untuk mơgu bai. Lamun juhud, lamun juhud lam nafi. Lam yua lĕ păđisĕt anai. Lamun juhud hơdai mơ̆ng ñu tŏ, hơdai lam juhud anai. Ñu bai mơ̆ng păđisĕt nafi. Tơhŏ lah ñu tŏ hơdai mơ̆ng anai, lam juhud, lam al-juhud. Juhud anai. Taqa ba'da, taqa ba'da ma kana, ma kana wa lam yakun, wa lam yakun. Brơi kơ lam pơ ñu dŏ hơdai mơ̆ng ma kana hăng lam yakun anai lam anai yơh lam juhud yơh. Pô lĕ wa ma kanallah, wa ma kanallah, anai wa ma kanallahu liyu'adzibahum, liyu'adzibahum, liyu'adziba, anai ba anai anai. Lam anai anai, yơh lam kơ anai. Tơ tơ ba anai lam kơ. Lam juhud yơh anai, ñu dŏ hơdai mơ̆ng kơ. Ma kana ƀuh kơ. Anai. Ti dua ñu dŏ hơdai mơ̆ng kơ lam yakun. Allah firman lam yakunillahu, lam yakunillah. Ni lam yakun ni, lam yakunillahu liyaghfira lahum, liyaghfira, liyaghfira lahum. Ni. Liyaghfira ra, ra, ra. Lam, ya lam kơ ni. Hă? Lam juhud. Sang năng tăng ya lam juhud ni dŏ atai mơ̆ng ma kana. Hŏng lam yakun ni, ma kana ni. Lam ni lam juhud ni. Lam yakun ni, lam ni lam kơ. Lam juhud. Hatta ajtahidu, hatta ajtahidu, ajtahidu, ka khŏm bai, hatta anjaha, anjaha, anjaha ni, ni, ha ni, ƀuh bi pă kơ. Ƀuh hatta tơmơ kơ. Ka khŏm bai, sehingga kâo hâo plŏng găm, atau hâo čơnơh. Tŏng pi ni, plei ka hatta, kơ ni iu lĕ nawasib fi'il mudhari ni. Plei ka kơ ni tơmơ, 10 ni tơmơ, tơngŏ fi'il mudhari, fi'il mudhari năn, yơh nasab yơh. Mơ̆ng tơm yơh. Ni ƀuh tơm yơh nasab lơhŭt ni, ni bi pă lơhŭt ni. Ni. Ƀuh tơm yơh lĕ nahu, yơh đơ ni yơh ni, yơh đơ ni yơh ni. Ni. Ƀuh tơm lĕ mơ̆ng kơ ni mơ̆ tơm yơh ni. Ni lam kơ ni. Ni, tơm yơh tơm bi pă ni yơh. Lĕ ka 10 ni tơmơ tơngŏ fi'il mudhari, fi'il mudhari yơh mansub yơh. Tơm kơ? Okê. Wăn jawab fa, bil fa, ni yơh fa sababiyah. Fa'u as-sababiyah. Fa'u as-sababiyah. Ni. Ta'allama, ta'allam al-ilma. Ni. Fayanfa'aka, fayanfa'aka ni. Fayanfa'aka ni, ni, bi pă ni. Lăng ni lĕ pơ fa ni, yơh fa sababiyah yơh ni. Bơkai kơ fi'il dŏ atai mơ̆ ñu bi pă yơh. Mkŭ ilmu wĕ hơ. Sabab mkŭ ilmu năn ñu bơkai manfaat bơkai kơ hơ. Lăng lĕ sabab ôh thâo păng ôh ni. Tơlang maka jing ôh ni. Mkŭ ilmu, maka ilmu năn bơkai manfaat bơkai jing. Mkŭ ilmu wĕ hơ, kơ yua lah, sabab fa ni ƀuh sababiyah kơ, lăng sabab kơ. Mkŭ ilmu wĕ hơ, sabab mkŭ ilmu năn ñu bơkai manfaat bơkai kơ hơ. Ñu bơkai faedah bơkai kơ hơ. Năn ni yơh fa sababiyah. Ti hăp sơmlăn ñu waw. Waw. Yơh ni waw ni waw ma'iyah. Waw ma'iyah ni bơkai nasb mkâo. Okê. Yơh lah kơ zurni. Misal lĕ zurni. Zurni ukrimaka. Ukrimaka ni, ni, maka ni. Ni yơh waw, waw kơ zurni wa, wa ukrimaka. Mai zirah kâo wĕ spi mkâo pamuli hơ. Waw ma'iyah ni spi mkâo, ma'a, ma'a ni spi mkâo noh. Okê, waw ma'iyah. Au, ti jơkhit ñu au. Au. Ploh năn ñu bơkai makna, bi makna illa, illa an. Atau au ñu bơkai makna ila an. Jing kalimah dŏ atai mơ̆ng au, ploh năn ñu bơkai makna illa an, hŏng au, ploh ñu bơkai makna ila an, au năn ñu ngă bơkai fi'il mudhari nasab năn. Ôtahŏ lĕ idrib ni. Idrib. Idrib al-mujrim. Al-mujrim. Au, au, au yatuba, au yatuba. Ni yua kơ jing ngă ba ni, jing bi pă ni. Kơ yua au ni ni. Au ni kơ̆n lăng lĕ, atau ôh na. Au ni lăng lĕ, illa an. Makna ñu lĕ idrib mujrim. Tong wĕ hơ, mnuih khut năn. Illa an yatub, melainkan ñu taubat kơ tơh tong. Păng tơm deh. Hasa ta yua bơkai makna ila an. Idrib al-mujrim ila an yatuba. Păng tơm deh. Jing au ni ñu ngă bơkai nasab fi'il mudhari, ploh nao. Syarat ñu au ñu bơkai makna illa an, au bơkai makna ila an. Tơlang atau yua na jing ôh na bi ni ni. Ƀuh jing lĕ bai nahu ñu sămkhăn na. Yua na bai tong ayat Quran kơ na lăng pơjing. Mơ̆ng tôm ñu. Lao. U tin ni. Hai go go ka. Lĕ go yơh tin go. Okê. Al-jawazim, wal jawazim 18. Jazam ñu mta 18. 18. Yua lĕ, yua awamen jazim yua anai, ñu tơmơ̆ tơngŏ fi'il mudhari', ñu ngă fi'il mudhari' năm tai yua. Ôkê, jing tơ bai fi'il mudhari' anăn af'al anăn klâo, raf'an bai pluh yua, nasban bai pluh yua, tŏ kơ jazman yua jawazim anai anai. Ten kơ? Ôkê. Wal jawazim samaniyata asyar. 18 jao ñu ƀuh anăn. Lam sa, čĕ lĕ sa, lam ti sa, lamma ti dua, alamma ti klâo. Ha, alam ti klâo. Sŭp, sŭp. Lam ti sa, lamma ti dua, alam klâo, alamma pă, lamun am wat du'a lima, lamu, la fin nahi wat du'a năm. Năm tŭm năm yua anăn. Ôkê. Năm. In, čuh. Ma, păn. Man, sơmlăn. Mahma, 10. Itma, 11. Ai, 12. Mata, 13. Aina, 14. Ayyan, 15. Anna, 16. Haitsuma, 17. Kaifama, 18. Ƀuh 18 kơ? Wa iza, kơ iza anăn, iza anăn kho, fi syi'ri khos, iza anăn, ñu anăn amen jazam kơ, tapi ñu anăn khos samrap syi'ir mĭn. Ten kơ? Ôkê. Lam. Anăn gah ao sui luh lam. Lam yalid wa lam yulad, ƀuh mtai kơ. Lam yalid, mtai yet. Mtai jazam ñu anăn. Lamma. Lamma ya'ti Zaidun. Lamma ya'ti Zaidun anai. Gah anăn snăn, gah. Lam yazhab Zaidun snăn anai. Ôkê. Lamma yazhab Zaidun. Lamma kơ yazhab kơ. Mtai yua gao anai yua. Alamma kơ mtai kơ. Alam nasyrah. Ôkê. Ôkê. Alam nasyrah. Jing alam, alam anai ñu lam, asal ñu lam, lŏ anăn hamzah istifham tơmơ̆ mĭn. Tapi kơ khe lĕ, bai untuk tơm anai thâo ba, jing kăt ya asa nao. Alamma, alam nasyrah. Lŏ anăn alamma, alamma, mtai fi'il mudhari', bai gô ten anăn. Jing anai anai klip anăn hâo mĭn, păng ča kơ daurah tĕt pluh anăn hâo. Lamun amr, lamut du'a, lam amr, lam du'a, ñĕt lam bai mana amr. Lam mana amr, lŏ anăn lam bai mana du'a. Lam bai mana iâu amr ih, gang pŏng đao gang sip, iâu amr yua anăn. Allah pơđao drei amr. Gang pŏng tao đao drei iâu amr yua anăn. Tapi drei đao gang pŏng, gang iâu amr ôh, iâu du'a. Drei anai du'a, anăn pă Allah kơ đao Allah. Allah mơ̆ fi'li anai du'a lĕ ƀơ anăn. Lĕ ƀơ. Đao Allah ƀơ mơak kơ drei yua. Lĕ kâo. Ôkê. Jing tŏng pih anai anăn, sămkhăn ñu lĕ, sămkhăn pih anai lĕ, sămkhăn pih anai anăn, mơ̆ng sa ƀiă năm. Mơ̆ng adat jazam mơ̆ng ti sa ƀiă ti năm anăn, yajzam fi'lan wahidan, fi'lan wahid. Ñu jazam mtai fi'il sa mĭn lam yazhab anai anai. Lam yazhab Zaidun. Anai ñu mtai sa fi'il mĭn anai. Ôkê. Ôkê, mơ̆ng sa ƀiă năm anăn, lam, lamma, alam, alamma, lamun am wat du'a, lam fin nahi wat du'a, tŏng pih anăn ñu mtai fi'il. Mơ̆ng 10, mơ̆ng čuh, mơ̆ng čuh ƀiă čŏp anăn anăn. Ƀiă tôm, ƀiă 18 anăn anăn. Ñu anăn yajzam fi'laini, ñu jazam dua fi'il. Ôkê? Jazam dua fi'il jao kơ in. Utahol lĕ in. In tazhab, azhab. Ƀuh mtai dua kơ. Anai ƀuh mtai dua kơ. Sa, dua. Ƀuh mtai dua kơ. Anai iâu mơ̆ng ti čuh nao ƀiă ti 18, ñu brei mơ̆ tajzam fi'lain. Anai, in tazhab, ha sa mtai. Azhab, yua lĕ hư nao kơ nao kơ. Ten kơ? Ôkê. Wa iza fi syi'ri khassa, iza ƀơ tapi mjai tơngŏ. Syi'ir khas samrap syi'ir mĭn. Yua kơ syi'ir laĭ, wa iza tusibka khasasatun fatajammali. Ƀuh kơ wa iza tusibka mtai kơ. Fi'il ti sa, yua lĕ fi'il syarat mtai, pluh nao, fatajammali, jumlah fi'liyah anai, jawab fi'il syarat anai anăn. Mơ̆ng ten ôh sabab atau jing pih klâo yua. Jing čang khĕt yua tơmơ̆ yua amsilah lĕ ngă anăn, daurah ti pluh mah anăn. Gai anai anai sămkhăn lĕ pih Al-i'rab ni lĕ mjai lăm ĕt ƀơ̆ng yơh. Ta roh tơ lao lĕ mjai truh, truh, truh mơ̆n. Pi anăn săm khăn anăn. Kĕ kĕ mơ̆n anăn sĕ kăp mơ̆n. Nah, lĕ mjai, yơh kăp mơ̆n. Yơh lĕ kĕ, gai anei lĕ mjai lăm ĕt, mjai tafsil, lĕ pi kĕ, lĕ pi al-i'rab anei yơh. Jơ̆ng pi yơh anei. Pi yơh anei. Kĕ kĕ ta yơh. Ti sa, anwa, ya liên bang yơh. Bai tap, matan Ajrumiyah bai kĕ mnư. Ti sa bai kĕ. Ta ti sa, ha kĕ. Anwa kalam. Ti dua. Ti klâo. Af'al kĕ. Raf'an, nasban, jazman. Ôkê, mơ̆ng ti pă yơh anei. Kâo pô brei čăp ti pă, al-asma, ñu mta klâo gai, raf'an, nasban, khafdan. Ôkê, khafdan. Ôkê. Wal marfu'at, anei, pi anei wal marfu'at sab'ah. Isim marfu'at anei, anei marfu'at anei, ti sa anei, ti mjai anei, marfu'at anei. Marfu'at. Anei, al-marfu'at anăn tŭ kjuh. Sab'ah. Wa hiya, ti sa čĕ lĕ dah ngă dua ƀôh al-fa'il. Fa'il, pi anei ƀôh mei tui lĕ su kơ anei anăn. Fa'il hukum ñu thâo lĕ marfu' yơh. Nah, pai păng anăn fa'il marfu' yơh. Ti sa, ti dua wal maf'ul allazi lam yusamma fa'iluhu. Fi'il maf'ul bloh gang hŏ bai ngăn, gang hŏ sbut, gang ngă ôh ni iu naib fa'il. Ti dua gang naib fa'il ñu srăng iu. Ti sa fa'il. Ti dua naib fa'il. Ti klâo, ôkê, mubtada. Ti pă, al-khabar. Ti lima, ha, ti lima isim kana wa akhawatuha. Ti năm, khabar inna wa akhawatuha. Ti kjuh at-tabi' lil marfu'. Pai kơ ñu tui marfu', marfu' yơh. Bloh wa huwa tabi' lil marfu' ñu mta tŭm arba'ah. Na'tu. Ôkê, na'tu yơh wa kĕ ja'a, ja'a Zaidun al-karimu, ari karima, karimu, karimi. Karimu ƀôh kĕ, anei, anei. Pi anei, pi wang, pi wang yơh anei. Ra'aitu Zaidan al kĕ, ha, al-karima, tui kâo yơh. Nazartu ila Zaidin al kĕ, al-karimi yơh anei. Tapi pi anei khăn mjai pi rafa' soh mơ̆n, mjai utaha mơ̆n, mjai đơ anei yơh anei. Ti sa ñu na'at yơh anei. Ja'a Zaidun al-karimu. Ôkê, ataf. Ja'a Zaidun wa Khalidun anei anei. Ƀôh rafa' yơh kâo ê. Lĕ kơ ataf yơh kâo yơh. Rafa', rafa' yơh kâo. Kơnăl ñu rafa', ñu rafa'. Kơnăl ñu nasab, ñu nasab. Kơnăl ñu kasrah, ñu kasrah. Taukid. Jao kơ kĕ taukid. Ja'a Zaidun akhuka. Anei anei, taukid yơh anei. Anei muakkad. Ti pă al-badal. Ha, taukid kơ noh mluk mơ̆n. Taukid yơh anei, taukid ja'a Zaidun. Ja'a Zaidun nafsuhu. Ja'a Zaidun, nah, anei Zaidun anei. Ƀôh taukid, pi wang yơh kâo ê. Anei iu tabi' lil marfu' anei. Na'at, pi wang, pi wang yơh kâo. Ataf waw anei, pi wang, pi wang yơh kâo. Taukid, pi wang anei, pi wang yơh kâo. Ta ti pă, taukid, yơh kơ kĕ. Ha, taukid bloh yơh kĕ, badal. Badal yơh kơ kĕ. Ja'a Zaidun akhuka anei anei. Anei, anei iu mubdal. Anei iu badal. Ôkê. Kơ iu kơ sop. Mubdal minhu anei iu, mubdal minhu anei anei. Ja'a anei mubdal. Mubdal minhu. Anei iu badal. Anei pi, anei iu tui pi anăn kơ. Anei pi wang, anei pi wang, anei pi pă, anei pi pă, anei pi mla, pi mla. Ôkê, jơ̆ng bab ti sa. Ha, jơ̆ng bab ti sa. Bab tisa, fa'il ini. Marfu'at ji lĕ, tôm kơ ni marfu'at nă. Tôm, marfu'at asma nă. Ha, marfu'at tôm. Marfu'at asma tujuh. Tisa kơ ni, fa'il. Fa'il. Fa'il ini. Tisa, kơ lĕ sa, ingat dua boh tisa, fa'il ini. Tisa fa'il. Al-fa'il huwal ismul marfu' al-mazkur qablahu fi'luhu. Iâu fa'il ini. Hai sum sum iâu lĕ fa'il, ƀơi iâu thâo lĕ ñu fa'il ini. Fa'il ini gang kông ngă. Gang kông ngă, gang anăn iâu fa'il lah. Thâo ti lĕ, daraba Zaidun Amran. Ha, Zaid tong Umar. Sô lĕ hai tong. Zaid anăn iâu fa'il lah nă. Păng teng deh. Gang kông ngă anăn iâu. Klon Amran hai kông iâu kông tong. Ni iâu maf'ul bihi nă. Păng teng deh. Ha sa kơ akala Zaidun at-tuffah, masalan. Tuffaha. Ni hai ƀơ̆ng boh tuffah, hai ƀơ̆ng. Boh Zaid i'rab ji kơ nă. Nă, Zaid itu fa'il nă. Boh, jadi ni iâu kơ ƀơ̆ng ni iâu kơ nă. Thâo kơ deh, senang kơ. Thâo lĕ kataba Zaidun ad-darsa. Ni Zaid hai gă. Hai gă ni. Zaid iâu fa'il. Hai gă ngă, anăn iâu fa'il. Boh ha kơ kông iâu kơ ngă, jadi anăn iâu maf'ul bihi. Ni, ad-darsa ni. Thâo yơh, thâo kơ bi lĕ iâu pê pă lĕ pê wang yơh. Ha ƀăng ha sĭt, ha ƀăng sĭt jadi anăn yơh. Ƀuh, tŏ sơngol lĕ ja'a Zaidun, ra'aitu Zaidan, nazartu ila Zaidin. Ha. Okey, fa'il ta'rif. Ta'rif ñu ni. Fa'il huwal ismul marfu' al-mazkur qablahu fi'luhu. Iâu lĕ fa'il isim kông isim. Fa'il huwal isim, tisa ñu isim. Ti dua ñu al-marfu'. Bukan mansub, majrur nă, al-marfu'. Ti klâo ñu kơ al-mazkur, ñu nă iâu sebut mazkur. Mazkur iâu kơ ti lĕ, ja'a Zaidun ini. Ni fa'il ini. Ƀuh isim fa'il Zaidun. Ha, isim fi'il. Ha? Oh, isim kơ fi'il. Ni isim ñu ni. Marfu' mansub. Marfu' ñu ni. Mazkur kơ, yang sebut ñu kơ. Mazkur qablahu dan fi'luhu. Yang mazkur tlâo ñu ni fi'luhu ñu ni. Okey, ja'a Zaidun. Anăn iâu fa'il anăn. Ñu pơnă ñu lĕ gang kông ngă. Gang anăn iâu fa'il. Fataha Zaidun al-bab. Zaid, hai pah pơƀăng. Zaid, ploh pơƀăng iâu ŏng pơh, anăn iâu maf'ul anăn. Jing fa'il jĕ peh ƀăng, maf'ul jĕ peh pah. Wa huwa fa'il mta dua, ala qismain, zahir, isim zahir, mudmar. Mudmar atau damir anăn. Fa'il mta dua, tisa, isim zahir, ti dua, damir. Okey. Fa zahir nahwu qama Zaidun. Zaidun i'rab jing kơ hai tŏ i'rab qama Zaidun. Ha? Ni qama Zaidun ni, tu ni. Ha. Ha ƀăng hai sum sum ni qama Zaidun i'rab lĕ ƀơ. Ha, Zaidun ni. Hai dơ̆ng ni, su yơh hai dơ̆ng. Zaid dơ̆ng nă fa'il yơh. Okey. Zaidun fa'il kơ gah lĕ ñu ƀăng kơ. Marfu'. Raf'ihi ad-dhammah az-zahirah fi akhirih. Jing tŏng pih qama Zaidun, Zaidun fa'il. Yaqumu Zaidun, Zaidun fa'il. Qama az-Zaidan, az-Zaidan fa'il. Yaqumu az-Zaidan, az-Zaidan fa'il. Qama az-Zaidun, az-Zaidun fa'il. Yaqumu az-Zaidun, az-Zaidun fa'il. Qama ar-rijalu, ar-rijalu fa'il. Wa yaqumu ar-rijalu, ar-rijalu fa'il. Qamat Hindun, Hindun fa'il. Qamat al-Hindu, Hindu al-fa'il. Ha, fa'il. Qamat al-Hindan, al-Hindan fa'il. Taqumu al-Hindan, al-Hindan fa'il. Qamat al-Hindat, al-Hindat fa'il. Taqumu al-Hindat, Hindat fa'il. Qamat al-Hunud, al-Hunud fa'il. Taqumu al-Hunud, al-Hunud fa'il. Qama akhuka, akhuka fa'il. Wa yaqumu akhuka, akhuka fa'il. Wa qama ghulami, ghulami fa'il. Thâo kơ hai i'rab ghulami jing. Ƀơ̆ng tu gang msŭp ni ja'a ghulami nă. I'rab ñu ƀơ. Jing. Đom, đom, jing, đom, đom. Ja'a ghulami, ghulami fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi dhammah, ad-dhammah al-muqaddarah ala ma qablal ya. Mana'a min zuhuriha istighalul mahal bi harakah al-munasabah. Oke. Oke, ghulami, ghulami fa'il. Yaqumu ghulami, ghulami fa'il, wa ma asbaha dzalik. Wăn mudmar ti dua ni. Mudmar pơ ñu jing fa'il. Dhamir anăn nă. Darabtu. Ni darabtu ni. Darabtu, darabtu ni, tu ni. Ni dhamir ni, dhamir gĭ ni. Muttasil ñu anăn. Wăn mudmar dhamir muttasil, dhamir i'rab lĕ pơ. Daraba fi'lun madi mabniyun 'alas sukun littisalihi bi dhamir raf' al-mutaharrik. Pơ tu ni, ta ni. Fa'il ñu ka kơnăp gơ̆ng ôh. Dhamir tu ni, ta ni, oke. Dhamirun muttasilun, oke, gĕ. Mabniyun 'alat dham, ni yap tah gĕ ih 'alat dham. Fi mahalli raf' fa'il. Ni. Kơyua ñu bina, bina ñu i'rab gai. Ƀuh, tơlơi ja'a Zaidun, Zaidun fa'il marfu' wa alamat raf'ihi dhammah zahirah fi akhirih yơh. Tapi bina khan anăn jing ôh. Ñu ni yua khan lĕ dhamir muttasil mabni yơh, mabni 'alat dham. Blah la khan lĕ marfu' mansub nă. Fa lĕ fi mahalli raf'. Fi mahalli raf' fa'il. Yơh ñu dŏ bi nasab fi mahalli nasb mansub bihi. Mansub. Fi mahalli maf'ul bihi. Fi mahalli nasb maf'ul bihi. Yơh lĕ fi mahalli jar. Oke. Jing khan mahal. Hŭ ča hŭ yơh marfu' jing ôh. Ni čang ba wĕ ti dua nă. Yơh nă tah gĕ. Oke, săm khan ñu darabtu thâo kơ lĕ tu ni i'rab jing fa'il đơ anăn kơ nă. Oke, darabtu, tu, fa'il. Darabna, na anăn fa'il. Ñu dŏ i'rab lăm ĭt gĕ jing tơi đe sa pin pơna. Darabna, na fa'il. Darabta, ta anăn fa'il. Darabti, ti anăn fa'il. Darabtuma, tu anăn fa'il. Tu anăn fa'il, pơ mim mơ̆ng nun anăn, ñu lĕ alamah tasniyah mơ̆n. Ni dŏ lăm ĭt, ni dŏ tah gĕ čang tap ti dua, ba jing ôh ba ni, hui gĕ hui, ni ba jing ôh. Darabtum, tu anăn fa'il, tơmĭ mim anăn. Ñu ang iâu gai, ang iâu lĕ alamat li jam'i dzukur. Čang ba kơ darabtunna, săm khan ñu. Tu anăn fa'il. Daraba, ha, fa'il anei hă tơ daraba. Dhamirun mustatir fihi jawazan taqdiruhu huwa. Darabti. Ha, darabat. Dhamirun mustatir. Oke, gĕ, dhamirun mustatir fihi jawazan taqdiruhu, ha, taqdiruhu hiya. Daraba. Daraba i'rab ñu gĕ mơ̆n hai thâo i'rab daraba. Ha? Daraba. Ha, ƀuh fa'il gĕ. Alif isnain ni, dhamir muttasil, mabni 'ala sukun fi mahalli raf' fa'il. Jing tŏ pih dhamir ni fa'il ñu nă. Ƀuh mudmar gĕ, ñu đong ôh. Jing bab ti sa pih yơh, fa'il blah yơh, naib fa'il. Ti dua naib al-fa'il. Oke. Bab al-maf'ul allazi lam yusamma fa'iluhu anăn, iâu lĕ bab naib fa'il ñu anăn, gĕ naib fa'il ñu sơnăng. Ñu anăn ñu tah lŏ naib fa'il. Jơmnuih fa'il. Jơmnuih fa'il. Iâu naib fa'il mơ̆n ñu gĕ. Jơmnuih fa'il. Jơmnuih yơh hŏ pơ jơmnuih anăn. Utahŏ lĕ daraba Amrun Zaidan. Oke. Bằng tiền đấy. Iâu naib fa'il mă hơgĕ, mơ̆n naib fa'il hơgĕ. Jơmnuih. Hă sa tơlơi duriba Zaidun. Hơbĭ lĕ kăng hazaf fa'il blah nao. Ča maf'ul ni, ñu mă jơmnuih fa'il ni. Bằng tiền đấy. Ƀuh iâu naib fa'il. I'rab duriba Zaidun, i'rab jing Zaidun ni. Naib fa'il lŏ. Asal jumlah ñu daraba Amrun Zaidan. Blah nao kăng hazaf ni klă. Kăng čĕ hazaf fa'il ni klă, blah nao, ni, ñu mơ̆, ñu jơmnuih fa'il ni, ñu jơmnuih ñu mơ̆ pi wang ni, ƀuh gĕ. Jơmnuih ñu mơ̆ pi wang yơh. Yua kăng mĕ hăng naib nă. Hơbĭ lĕ mĕ dŏ naib păn gŭ yơh. Bằng tiền gĕ. Jing ñu mơ̆ pi wang ni, duriba Zaidun. Mơ̆ng kơ Zaidan mơ̆n nă. Jing Zaidun wơ̆t sebab kơ, anăn iâu naib fa'il anăn. Hă? Tapi ñu iâu selisih sighah ñu iâu duriba kơ. Oke, baik. Wa huwal, naib fa'il wa huwal isim. Oke, fi'il ôh. Al-marfu' ken mansub ken majrur ôh. Allazi lam yuzkar ma'ahu fa'iluhu. Ƀuh. Gah hŏ sebut fa'il ñu ôh. Duriba Zaidun. Khuliqal insanu dha'ifa ni. Allah lĕ khuliqal insanu ni, ni nu ni. Dha'ifa. Dha'ifa ni nu ni ni. Ni yua naib fa'il. Khuliqa ni, khuliqa. Okey. Khuliqa. Ten eh? Okey. Fa in kana fi'lan madiyan. Ha, menjadi sighah ñu jale fi'lan madiyan ngă ibu fi'lan madiyan. Dumma awwaluhu wa kusira ma qabla akhirih, găng čĕ pih wang ti nao ñu, duriba, pih wang ngau, ploh găng čĕ pih mla, tơlao ma akhir, duriba ni. Wa in kana mudhari'an, dumma awwaluhu wa futiha ma qabla akhir. Mudhari'an wa dumma ni awwaluhu wa futiha qabla akhir yudrab. Ten eh? Senang mơ̆n ni lah. Wa huwa ala qismain. Naib fa'il ñu kah hŏ qismain gai. Fa'il kơ ni qisman gai. Isim zahir, jaa, isim zahir, qama Zaidun. Mudmar, darabtu, darabta, darabti. Lŏ na naib fa'il kơ ñu hŏ dua gai. Wa hŏ qismain zahir wa mudmar. Fa zahir nahwu duriba Zaidun ni ni. Duriba Zaidun ni, duriba Zaidun ni. Ni naib fa'il zahir ni, isim zahir ni. Zaidun isim zahir ni nah. Okey. Duriba Zaidun. Yudrabu Zaidun, okey, Zaidun ni i'rab naib fa'il, tapi bini fa'il ni, ni jing mudhari' apa? Ukrima Amrun, okey. Isim zahir ni Amrun nan. Wa yukramu Amrun. Naib fa'il isim zahir ni nan. Wal mudmar 12, wal dhamir ploh nan ñu dŏ i'rab jing naib fa'il 12. Disa duribtu, tu ni i'rab jing kơ naib fa'il. Okey. Ha, yua kơ ñu duribtu, tu naib fa'il, duribna, na nan naib fa'il, duribta, ta naib fa'il, duribti, duribtuma, duribtum, duribtunna. Tŏng pih nan na, biah akhir nan na naib fa'il. Lơ̆k leng ta duriba nan na. Duriba ñu lĕ naib fa'il ñu dhamir mustatir, takdir ƀơi. Ya takdir huwa. Okey, duribat kơ nan gai. Fa'il ñu dhamir mustatir, takdir hiya. Duriba alif isnain kơ ni jing kơ nan kơ ni jing i'rab bi fa'il na. Jing kơ fa'il. Lagi ni ni. Daraba na ni, daraba ni. Alif isnain ni jing kơ. Jing fa'il na pilih duriba ñu ni jing naib fa'il ƀơi. Okey. Wadrabu, wadribu. Wadribu ni ya. Ha, duribu, duribu. Duribu, naib fa'il ñu mlai hai tu naib fa'il ƀôh. Hai tu ƀôh. Duribu. Ni, duribu. Ha, ni, duribu. Hai tu naib fa'il ƀôh. Ha, wawul jamaah ni ni. Wawul jamaah naib fa'il. Duribna, ha, ƀôh naib fa'il. Na ni ya. Okey. Ti dua ti klâo ya, ti dua ya, ti klâo, pă ti klâo. Ti klâo okey. Mubtada. Ti pă al-khabar. Jing al-mubtada wal khabar. Al-mubtada huwal ismul marfu' al-ari anil awamil al-lafziyah. Yua lĕ mubtada nan isim kông ñu, ôtha tê lĕ Zaidun qaimun ni. Ni yua mubtada, ni yua khabar. Yua mubtada nan ismun, Zaidun ismun nge? Ha. Marfu' nge? Ha. Ari anil awamil lafziyah. Hake al-awamil lafziyah bini ni. Ha, awamil lafziyah bini makna hake, khen la hake. Hake. Tơpai msŭp ni nah. Ha? Tapi awamil lafziyah bini ñu khen bia lĕ nawasikh al-ibtida. Nawasikh al-ibtida. Kơ mnơ̆ng ñu nan kana wa akhawatuha, inna wa akhawatuha, zanna wa akhawatuha. Ni yua iâu lĕ awamil lafziyah kông tơmơ tơngŏ mubtada ni. Mkă ni tê lĕ Zaidun qaimun, i'rab lĕ bơ Zaidun qaimun. Ha, Zaidun qaimun i'rab lĕ bơ. Mubtada. Okey. Jing kita păng nan Zaidun isim marfu' al-ari anil awamil lafziyah. Kông awamil lafziyah. Qama, Zaidun qaimun ni. Mubtada ni. Khabar bia ke? Habis lĕ ñu hai kĭ tơmơ ô soh năn nă, ni i'rab jing mubtada ya ni. Ƀuh iâu lĕ al-ismu huwal ismu al-marfu' al-ari, al-ari ni al-khali. Hô kĭ tơmơ ti ngŏ su ñu ô soh al-awamil lafziyah. Awamil lafziyah. Ni awamil lafziyah kơ kĭ. Kana hô tơmơ ñu ô, inna hô tơmơ ô, zanna tơmơ ô. Hai bi lĕ klâo jing ni, ni hô tơmơ ô, ta ni sebut tơ klâo mơ̆n, jing i'rab Zaidun ni mubtada. Qaimun ni kĭ khabar. Ƀăng tơ̆ng ni? Hai bi lĕ kana tơmơ ni ngŏ ni mă, jing kana Zaidun qaiman ya. Jing ni jing isim kana, ni jing khabar kana kơ ya. Tơ̆ng ni? Hai bi lĕ jing lĕ inna Zaidan qaimun, ni jing isim inna, ni jing khabar inna. Ƀăng tơ̆ng ni? Hai bi lĕ zanantu Zaidan qaiman. Jing ni tih jing mubtada khabar, ni jing maf'ul ti sa, ni jing maf'ul ti dua. Tơ̆ng ni? Oke. Năn huwal mubtada, al-mubtada huwal ismul marfu' al-ari anil awamil al-lafziyah. Kơ yua lĕ mubtada ni, tơdah ƀai msŭp ni năn, gĭl gĭl ma'mul ni ñăm ta amil tơ ñu. Gĭl gĭl kĭ sa sa ñăm ta pô. Tơ lĕ Zaidun ni. Zaidun qaimun ni. Hai ngă ƀai kơ Zaid rufu' pi ni ni. Hai ngă. Hă, Zaidun. Yua kĭ ƀuh, hô amil tơ ngă jing ñu rufu' ni. Hai ngă ñu rufu' năn. Msŭp ni năn. Hă? Oke. Ni yua awamil lafziyah ni. Kơ yua lĕ hô hai tơmơ tơ ngŏ ñu, yua kơ jai hapu ƀuh ya. Hô lam tơmơ, hô lam tơmơ, ñu rufu' ya. Ni kơ yua năn kơ. Hô awamil mơ tơ ñu, jing mubtada, marfu' bil ibtida. Ñu marfu' kơ yua lĕ ñu tăp đơm ni, jing ñu marfu'. Wal khabar huwal ismul marfu' al-musnad ilaihi. Yua khabar wă huwal ismul musnad ilaihi. Nahwu qaulika Zaidun qaimun ni. Zaidun qaimun. Ni yua khabar dia ni, khabar qaimun ni khabar. Ni ni tơrai ni isnad nisbah qiyam ni. Nao mơ̆ng hai. Nao mơ̆ng Zaid. Zaidun qaimun. Tơ nisbah isnad tơ tơ̆ng ni ƀai kơ hai. Zaid ƀai kơ. Jing năn yua iâu khabar năn. Ataupun iâu khabar ni, hă kĭ kông ñu pasempurna ƀai kơ makna mubtada. Ô ta hŏ tơ lĕ Zaidun, ƀu tŭ đơ̆ng thâo păng kơ. Biă lĕ Zaidun qaimun thâo păng. Ƀuh kơ lĕ, biă ƀuh khabar ô năn. Hă kĭ biă hô khabar ô năn thâo păng kơ. Hă, biă hô khabar ô ñu ni. Makna biă jumlah kơ thâo păng ô năn. Ui, Zaid, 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 ƀuh thâo kơ biă kơ kĭ ô. Oke. Wa Zaidan qaiman. Zaidan mubtada, qaiman khabar. Wa Zaidun qaimun, ai Zaidun mubtada, qaimun khabar. Wal mubtada qisman, zahir wa mudmar. Fa zahir ma taqaddam. Zahir năn hô tuh bloh yua kơ Zaidun qaimun. Tơ mi ni. Mŭ tin ôm thâo. Ba, chăp, chăp.